Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphuli ke lapha ke siphethe umba ke kaThembinkosi Lorch, umfana omdala uyi-attacking midfielder phaa kwiqela ke le-Orlando Pirates. Umfana omdala ke indaba ke malunga naye umfana bizokubana ke umfana omdala besekhona amagingxigingxi phakathi kwakhe phaa neqela ke le-Orlando Pirates, futhi ke kwawuthi ukukhangeleka ekusingathi macala abakathobelani, ngoba ngokomlomo ke okanye koonondaba xa bebecwecwile bebheka phaa kwiqela le-Orlando Pirates, bafike ke bazama ke ukuthetha phaa nomqeqeshi ke Orlando Pirates. Ewe ke wabaleka phaa naphaa, watsho sithi ke akavumelekanga into yokubana athethe ke ngee-players, ngakumbi kathethe ke ngento kaLorch, kodwa ibeka ke into ethi ke ikhona ke ingxaki phakathi kweLorch kunye ke nemanagement Orlando Pirates, naye akayazi uba kusonjululwa kanjani. Futhi ke watsho esithi wasekuqaleni kwesizini ke ibikhona ke ingxaki phaa phakathi kweLorch ke neqela ke le-Orlando Pirates, naye ke uthi ke isisombululo uzothi ga ngoku ke akakasazi. Akhona ke amahlebezi athi indoda enkulu le nguThembinkosi Lorch ifuna ke ukuphuma phaa ngaphakathi ku-Orlando Pirates. Mfana omdala, zikhona ke tim ke ezingxangileyo kuthiwa zifuna umkhongozo, ingakumbi ke iKaizer Chiefs, kuthiwa ke iyamjikelezela umfana omdala ke imncathamele, yenza sure into yokubana athi ke xa ephuma ikhawuleze umgange. Kodwa ngoku iindaba ke ezintsha ezithe zabe ziyafika apha ezintsukwini zokubana ke iMamelodi Sundowns seyihamba phambili phaa kuLorch, ingathi nayo ingxamele yokugibisela, ingxamele kumthatha, ingxamele kumqwantsu, ingxamele kumfaka phaa ngaphakathi ke phaa kwiMamelodi Sundowns ke. Ithi ke loo nto iKaizer Chiefs ngoku izawuphikisana neSundowns phaa kuLorch. Futhi i-Orlando Pirates ke nayo ayikazikhuphi iindaba zokubana ke uLorch imncamile, ayikazikhuphi iindaba zokubana ke uLorch iyamkhulula. Kona ke xa bebechwechula ndaba bafike beva into yokubana ke ikhona ingxaki phaa phakathi ke koThembinkosi Lorch kunye ke ne-Orlando Pirates, futhi ke abakayisombululi. Yiyo loo nto ke uLorch umfana omdala ke uzothi ga ngoku angakabonakali kumabala okudlala. Ixesha elininzi ke bane kusithi umfana omdala ke ulimele, ngoku ziyaziphuma ngokuphuma into zokubana umfana omdala ke kukhona apho ke ungaboni ngasonya phakathi kwakhe ke neqela ke elilikhulu ke i-Orlando Pirates. Kaizer Chiefs ke nayo izandla iyazivula, umfana omdala imfuna ngamandla. Yavela ke Sundowns napha ke ezintsukwini yathi nathi sikhona phaa kuThembinkosi Lorch, nathi siyamfuna, simgacele into yokubana ke xa kusenzeka impazamo simthathe simfake ngaphakathi. Ndifuna ke nani ke baphulaphuli ke siyishukuxe ke le meko kaLorch, sisho into yokubana umfana omdala ingaba yena angenza nahlale na Orlando Pirates ka mfana omdala xa ebona ukuthi ke kuneengxaki ezithile, makathathe iibheke zakhe abheke kweyiphi na phakathi ke kweChiefs neSundowns. Ndawuvangani ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.